From industrial corn to revolutionary compostable bio-PBS pellets to coated paper to the cup in your hand, every step is designed with the planet in mind. PTT MCC, a joint venture of PTT Global Chemical and Mitsubishi Chemical Corporation, a manufacturer of PBS and PBSA under the trade name of bio-PBS. In 2025, we collaborated with BioEco Company Limited, the paper cup distributor, to sponsor the paper cups for the running event Internia Jula Mini Marathon or ICMM. The bio-PBS cups were used to serve water to runners at hydration stations. Thousands of runners used the cups and put them in designated bins. After the running event, the bio-PBS coated paper cups were utilized in three pathways. Bio-PBS coated cups were incorporated into tree planting activities within local community in Rayong province. That is the Mangrove Learning Center, พระเจดีย์กลางน้ำ Cups were used as shelters for seedlings in place of plastic bags, maintaining good condition of their roots and resulting in higher survival rate. Bio-PBS coated cups were turned into nursery pots for seedlings through Jula Zero Waste project, bringing about flourishing greenery across the campus. Running participants and PTT MCC employees were given eco-friendly planting kits to plant seeds. PTT MCC is happy to be the bridge to expand the use of bio-PBS coated paper cups. We have a short video sharing the experience of a volunteer who used bio-PBS cups for reforestation. สวัสดีครับผมประเมินสุวารีนะครับประธานกลุ่มทสม.อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านตำบลปากน้ำที่เราทำอยู่นี้เราก็ทำในรูปแบบของคำว่าอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูนะครับในระบบของคำว่าธรรมชาติแล้วก็ระบบนิเวศแล้วก็สิ่งแวดล้อมนั่นก็คือสิ่งที่ณปัจจุบันนี้ที่เราทำนั่นก็คือเรื่องการเพาะกล้าไม้นะพอเวลาเราปลูกประมาณ3เดือนเราลงไปดูนะมันเริ่มจะย่อยสลายมันจะเป็นฟิล์มนะในระยะประมาณไม่เกิน180วันนะมันก็หายไปเลยเราก็เลยว่าตกใจเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากว่าถ้าเกิดทางบริษัทได้มีการต่อยอดถึงตัวนี้นะมันจะเป็นสิ่งทางกลุ่มอนุรักษ์เราก็เป็นในการซึ่งเพาะกล้าแล้วเราเวลาเราลงไปปลูกเราไม่ต้องถอดถุงพลาสติกถ้าเป็นแก้วนะครับก็จะลงปลูกทั้งแก้วเลยมันจะได้ไม่กระทบกระเทือนต่อรากของต้นกล้าเพราะต้นกล้าพวกพันธุ์ป่าเชเลนมันค่อนข้างอ่อนแอและบอบบางถ้าเกิดรากเขาหักเขาโอกาสที่จะตายสูงแต่เหมาะสมกับคำว่าเรื่องคำว่าแก้วถึงจุดนี้ถ้าเกิดได้ก็เป็นสิ่งที่ดีทำเรื่องแก้วนะขยายเป็นเรียกแก้วถังนะเราจะได้เอามาเพาะมาลองเพาะปลูกเพาะกล้าไม้ด้วยแล้วก็ชาวบ้านบางทีโยนแก้วลงไปทิ้งน้ำเนี่ยมันเป็นแก้วพลาสติกมันก็ไม่ถูกย่อยสลายแต่เป็นแก้วของทางบริษัทเนี่ยมันได้ถูกย่อยสลายไปโดยอัตโนมัติผมขอชื่นชมบริษัทมากเลยนะ We would like to be one more voice inviting various brands and organizations to use these cups and join similar projects. From a cup at a running event to the creation of a living forest, the journey begins with plants transformed to a production process into bioplastic pellets. These pellets are then used in paper cups before being reimagined as seedling pots, returning life back to the soil
where the cycle begins again. This is how circularity looks like in action. Move beyond compliance to competitive advantage and show your customers sustainability they can see.